Ikinyobwa ca Sapor kibandanya cihereza inkumbi mu bice bitandukanye vy'igihugu, na cane cane muri iki gihe aho ibinyobwa vya Brarudi bitariko biraboneka, bigatuma abantu benshi bavyihereza, na rya ko zozo zigaragara henshi kandi ku kiguzi kitavuna. Muri BBN, ikigo c'igihugu kijejwe gusuzuma ibijanye n'ubuziranenge, bobo babivuga kwiki? Severin Sindayikengera n'umuyobozi mukuru w'ico kigo. Aho iwacu abakora inzoga zikaze barashika hafi 15, amahinguriro ashika hafi 15 akora zirya nzoga zikaze, kandi turamaze kumenya igituma bahiganwa. Ni ukubera bakubwira yuko kw'isoko abantu banywa zirya nzoga bakunda izikaze gusumba izindi. Ni naco gituma n'aba bakora inzoga z'ibitoki kenshi bandikako yuko harimwo urugero rwa alcool 16%, ariko usanga zirenga. Aha i Burundi turacari inyuma mu bintu bijanye no guhingura neza, ahubwo umenga ni uguhiganwa. Turabona yuko akameremere k'ubuziranenge katarabanyura, kuko bariko barakora ivyo bagashira kw'isoko ibintu bazi yuko bikaze kandi vyategerezwa kudakara, baba bariko barikunda, baba bariko bararondera inyungu zabo, kuronka amafaranga, mugabo ntibagire impuhwe z'amagara y'abazihereza. Rero twebwe ico tujejwe ni ugukingira ayo magara y'abazihereza. Nico gituma tubatera akamo yuko bohinduka, bakumva yuko ineza yabo yo kuronka amafaranga ikwiye kuza inyuma y'ineza rusangi y'abantu bose. Ikinyobwa ca Sapor carabaye rurangirano, ariko kikabandanya guhekura imiryango itari mike, abandi nabo kikabasinzikaza ubuzima. Bamwe bakavuga yuko ni kubera kigugwa amafaranga make kandi kikaba gifise umwambiro mwinshi. Abandi nabo twaganiriye bakatumenyesha ko kimwe mu bituma ico kinyobwa kibangamira benshi nuko bacihereza batarafungura, abandi nabo bikabananira kwigerera, bibaza ko bariko bihereza umutobe utambiye. Ivyo biruko mu gihe hamaze iminsi hibonekeza hirya no hino abantu bagiye barabangamirwa n'ico kinyobwa, bamwe bagasaba ko ico kinyobwa cosubirwamo kugira abacihereza boroherwe.